Shalom Israël. A titel fu a video disi na "Je diploma is niet je eerste man". Ya? Mi ben du wan deel 1 en dati ben de, a ben go over a geestelijk man fu unu, dati na Kristus. En tide disi e go over a fysiek man fu, ya, fysiek man, dus yu masra srefi. Dus taki yu diploma a no yu eerste masra, maar yu man na yu eerste masra. Gewoon yu man na yu eerste masra. Na wan bun sani taki yu abi diploma, taki yu studeer af, yu abi wan bun wroko, yu e verdien moro yu man. Maar dat wil niet zeggen taki yu mus de a ede, yu mus teki ala sani over, yu wani teki a rol fu a man over. Dat no mag. Speciaal efu yu e kari yusrefi wan christen. Dat no mag, dat fout totaal. Volgens a buku a fout. Ya, ala libisma, a man, ya, wan koppel abi wan, fa mi taki en, orde de ini wan oso, orde de ini wan oso, regels de. En volgens a Bijbel, a man na ede, a man na basi, a man de boven yu, yu nanga a man a no a sem. Ya, no meki social media, nanga den programa, nanga televisie go kori yu. Want social media leri unu taki, ya, man nanga frow na a sem, oké? Man nanga frow abi even tapu gelijke rechten. Ya, en mi no abi en over bepaalde rechten ini a grontapu yere, maar abra a buku van ala den sani san man kan du, frow kan du ook tu, dat is niet waar. A no ala sani san man kan du, frow kan du ook tu, na grontapu leri wi, en luku fa a grontapu chaos. Di frow e denki fa mi no abi man moro, mi no abi man fanowdu. Den man srefi e denki mi no abi frow fanowdu. Dus ala sani de omgekeerd, ala sani de bruya, chaos. Dus yu leki a sisa, yu abi wan man fanowdu. Dus poti feminisme na wan sei. Want omeni fu den zuster san e taki diploma na den eerste man, den go mix feminisme nanga diploma, nanga denki dati. Want a denki dati a no wan negatief sani. Te yu onderzoek a geschiedenis, dan den sma, den voorvaders fu unu, vroeger, ini a slavernijtijd, den no ben mag trow, ya. Of te den ben trow, a slavenmeester ben kon, a ben teki a yongu sisa, dan a ben verkracht en, dan a poti en zaad go ini a frow dati. Dan fa a man, sowan zuster, a man dati no man de nanga en moro. Ya. Of den ben trow, den libi, den kisi pikin, san a slavenmeester e du, a e seri a man of a e seri a frow. En vaak na a man den ben seri, dan a frow e tan na baka nanga den pikin. Ya, of san den ben du baka, te den trow, den kisi pikin, dan a slavenmeester e kon, dan a e verkracht a man, fesi a frow nanga den pikin, so yu e broko a man saka, yu e vernietig a man. A man dati no man luku a frow dati moro ini en ai, nooit moro. A man dati verander totaal. Fesi en pikin nanga en frow a man verkracht en, dus na wan wicked sani dape. Dus den sani disi ben de na fesi. Dus door den sani disi den voorvaders fu unu den ben trow. En di slavernij kba, ya, de meeste fu den frow disi ben libi den wan, den man san den seri den man of den man, ya, den no ben trow moro. Dan so den voorvaders fu den voormoeders fu unu, den mama, denki van, ei, te yu studeer af, te yu abi wan diploma of yu studeer af, yu abi wroko, dan yu kan sorgu gi yusrefi nanga den pikin fu yu efu yu man gwe. Ya, dati na a bedoeling, dati na a betekenis fu a gezegde disi, yu diploma na yu eerste man. Taki te yu abi yu diploma, yu abi wan wroko, dan efu yu man gwe libi, taki yu kan sorgu gi yu pikin nanga den, yusrefi nanga den pikin fu yu, taki yu no lo go du bruya sani. Dati na a bedoeling. Ma san psa, den teki en, dan den kon mix en nanga feminisme. Taki den zuster e teki en echt letterlijk van taki mi man na mi eerste diploma, dus man no man kon taigi mi san mi mus du. Mi kan sorgu gi misrefi, efu yu no man arki san mi e taki, dan yu kan gwe. Mi abi mi backup. En na mi diploma. En un no mag denki so, zuster. Want a Hindustani, den studeer af. Den verdien moro, mi sabi, di mi ben de na grontapu, mi sabi Hindustani zuster, Hindustaanse zuster. San e verdien moro den man, den man toch, te yu gwe ini a oso orde de. A man na ede, ma a man na basi, ala den tra folku ook tu, orde de. Daarom meki den family, a gezin fu den, yu si taki orde de ini a gezin, ini a oso fu den. Den pikin e go na skoro, den pikin no e abi overal tienermoeder. Yu rover vervoerman yu no abi, omdat orde de, en orde de ini a oso, zuster. Studeer af, abi yu diploma, na wan moi sani, na wan bun sani dape. So yu e bouw op, yu nanga yu man e bouw op samen. Maar yu no mus go leun tapu en fan taki disi na yu man, eerste man, taki yu no man gi yu man respect, yu no man teki no wan leri fu yu man, yu no man arki san a man fu yu e taigi. Ya, dus efu yu abi a mentaliteit dati, yu mus stop en. Na wan gevaarlijk mentaliteit dati. En vooral yu leki wan christen, yu e taki yu na wan christen, dan yu e denki so, Kristus no de nanga yu, Gado no de nanga yu srefsrefi. Want a yeye dape na a feminisme yeye dape na wan wikiti yeye. A no e kmopo fu Gado. Ya? A eerste buku na Spreuken 1 vers 5. Spreuken 1 vers 5. Meki den koniwan arki fu den koni moro koni, fu den kon moro koni. Meki a yepi den sma di e ferstan sani krin, fu den ferstan sani moro krin. Èn dati a buku disi e du. A yepi fu yu kon moro koni, a yepi fu yu kon ferstan sani moro krin. Ya, zuster, daarom meki yu mus e leisi a buku. A yepi yu, yu abi diploma, a yepi fu yu kon moro koni, a yepi fu yu kon kisi moro ferstan. Fu sabi fa yu mus tyari yusrefi ini a oso. Èn overal pe yu e go. Ya? Ya, dus efu yu koni, baka a les disi yu o moro koni. Efu yu e teki leri baka, ya. Efu yu koni, nogmaals, efu yu koni, baka a les disi yu o moro leri sani, yu o kon moro koni, èn yu ferstan o moro opo. Ya? Èn a tweede san wi o leisi na Genesis 2 vers 18. Dan Masra Gado taki, a no de wan bun sani taki a man tan en wawan. Mi sa meki wan yepi gi en di fiti gi en. A taki mi o meki wan yepi gi en. Mi no meki wan gelijke leki ensrefi, wan basi gi en, wan yepi mi o meki gi en. Dus a vrouw na en yepi, a vrouw e ondersteun en. Den ondersteun densrefi, daarom meki a man a ede de, wi abi unsrefi fanowdu, wan man, wan vrouw, wi abi unsrefi fanowdu. Wan Israëliet man nanga wan Israëliet vrouw abi unsrefi fanowdu. A leeuw abi a leeuwin fanowdu, a leeuwin abi a leeuw fanowdu. Wi abi unsrefi fanowdu. Dus yu no mag de so. Den zuster san e leun tapu den diploma taki mi no wani man. A man dati kon, a man no man taigi yu neks, te a man taigi yu wan sani, yu scheiden fu a man, yu libi a man. Nee, yu mus stop a mentaliteit. Yu abi yu ede fanowdu, zuster. Bestraf a feminist yeye dati fu gwe. Na wan wikiti yeye drape. Ya? A tweede wan na Genesis 3 vers 16. Dan Masra Gado taigi a uma taki, mi sa meki a ten te yu de nanga bere wan tranga ten gi yu. Dus daarom meki a e tranga gi wi, zuster, te un de ini verwachting, te un bevallen. Nanga hebi skin ati yu sa meki pikin. Yu sa tan angri fu de nanga yu masra, èn a sa basi yu. Dus yu, zuster, yu no kan tan sondro wan man. Yu abi wan man fanowdu. Èn yu man na yu basi, yu man na yu ede. A no yu na a basi. A no diploma na yu eerste man, a no yu diploma na yu basi, ma yu man na yu ede. Yu man na yu basi. Na so a de. Daarom meki den tra volk e taki ede de. Den man na basi. A no taki a man o mishandel yu, e du omen wikiti sani nanga yu. Dati na wan wikiti man. Ma wan rechtvaardig man, efu yu sisa taki yu na wan christen of yu e kari yusrefi gelovige, dan a man na a ede. A no yu na a basi ini a oso. A no omdat yu abi diploma, yu e verdien moro, yu na a basi. Nee, yu mus saka yusrefi gi a man. Leki fa den voorvaders fu unu, den voorouders fu unu e libi na tapusei, na dati na a juiste fasi. Na so a e hori. Èn wan rechtvaardig man no meki misbruik fu en. Na so a e hori, zuster. Ya? A man na a basi. Na a o basi yu. Spreuken 9, vers 9 en 10, dus leri. Ya? Wan koni sma e kon moro koni efu yu warskow en, efu yu arki, yu o moro koni baka a leri disi. Wan sma di bun ini Gado ai e kisi moro ferstan te yu gi en leri. Efu yu bun ini Gado ai, efu yu du Gado wil, yu wani dini Gado, yu e feni taki yu na wan santa zuster, wan heilige zuster, dan yu o teki leri, dan yu sa kon moro kisi ferstan ini Gado ai. Want na a buku disi e gi yu ferstan, na a buku disi e leri yu, ne en meki yu kon moro wijs, moro koni. Ya? Lespeki gi Masra na a fundamenti fu koni. Lespeki na te yu e hori en geboden nanga en wet. Efu yu no e hori en, yu no du san skrifi ini a buku, yu o feni taki nee, mi na mi man basi, mi diploma na mi basi, mi na mi basi. Man no e prei mi basi, man no e taigi mi neks, mi e du san mi wani. Dati na wan wikiti yeye, zuster. Ya? Dus a fundamenti, dus te lespeki Masra na a fundamenti fu koni. Te yu e lespeki, yu e bigin hori Gado geboden nanga en wet, dan a o gi yu ferstan, dan yu o bigin begrijp a buku disi, want yu no man ferstan ala sani. Wan a bigi pisi so. Ma yu o go e ferstan bepaalde sani, den simpel sani yu o ferstan. Yu deel ini a oso. Ya, dus yu, ya, yu deel ini a oso. San yu mus du, mi no man kisi a juiste woord. Ya? Oké, dus dati na hori Gado geboden nanga en wet. En dati na Prediker 12 vers 13. Ya? En fu sabi a santa wan e gi ferstan. Dus lespeki gi Masra na a fundamenti fu koni. En fu sabi fu a santa wan e gi ferstan. Ya? Dus te yu e bigin hori Gado geboden, yu e lespeki en, te yu abi dipi lespeki gi en, dan a e gi yu koni, dan a e gi yu ferstan. Yu e begrijp san a e taki, efu a taigi yu wan sani, yu o du en. Yu o leisi, dan yu o du en. Efu yu no e begrijp, yu o aksi en, dan a o onderwijs, openbaring gi yu fu yu begrijp en. Ya? Dus yu na leri 11 vers 22. Wan moi uma sondro ferstan de leki wan gowtu linga na a noso fu wan agu. Omdat wan agu tan onrein. Wi si fa yu wani krin wan agu bigi tapu a agu, no mag nyan agu volgens Leviticus 11, a no mag. Te nanga dei fu tide a e geldig, yu no mag nyan agu. Dus wan agu onrein, winsi yu poti wan gowtu linga na en noso, a e tan onrein. En na so a taki wan moi uma sondro ferstan, zuster. Efu maakt niet uit efu yu abi diploma, yu studeer af, maakt niet uit sortu positie yu de. Ne yu abi wan man, yu no man saka yusrefi, zuster, yu no abi ferstan. A no a trobi fa yu moi, fa yu studeer af, yu abi wan succesvol bedrijf, ne yu no abi ede ini a oso. Yu no abi ferstan. Yu e sorgu tak' den ede fu yu e gwe, yu no abi ferstan. Want yu abi wan ede fanowdu. A leeuw abi en leeuwin fanowdu. A leeuwin abi a leeuw fanowdu. Na so den e wroko samen. Yu abi a man fanowdu, leki fa a buku taki, yu abi a man fanowdu, en man na yu basi. Efu yu abi ferstan, dan yu e sorgu taki, maakt niet uit efu yu, a man, yu e verdien moro a man fu yu e tan, yu e hori yu presi na a oso, yu e lespeki en, a man dati o moro abi respect gi yu. Ya? Dus a no a moi na a diploma dati na ala sani, zuster. A ferstan mus de owktu, wijsheid mus de owktu, lespeki mus de owktu. Leri, de Spreuken leri 14 vers 1. Wan koni uma e hori en oso na wan. Te yu koni, yu e teki leri, maakt niet uit efu yu abi wan diploma, zuster, yu e de saka fasi, yu abi respect gi yu man. Zelf efu a man fu yu e verdien moro yu, a lespeki san yu abi gi en tu, a man fu yu srefi e waarderi yu zodanig van taki, wauw. Omdat mi e verdien zo weinig, a vrouw, a eerste vrouw disi e gi mi, boi, na wan bun vrouw, en Gado o moro zegen yu. Ya, dus te yu koni, zuster, dan yu no o leun tapu a diploma fu yu dape. Yu no o leun tapu en. Want wan sani yu mus sabi, zuster. Efu yu no e hori yu na a juiste fasi, Gado gi yu diploma, yu no e hori, a kan teki en baka. A e teki en baka, a e sorgu tak' yu abi en, ma yu no man feni wroko. Overal pe yu go, Gado e blokkeer ala pasi gi yu. Ya? Dus wan koni uma e hori en oso na wan, yu e hori yu oso na wan. A man no e verdien moro yu, a man no studeer af leki yu, ma yu e sorgu tak' yu e gi en respect, yu e hori a oso na wan. Efu yu e ligeri heri dei nanga a man, yu no e hori a oso na wan, yu e, wacht, meki mi leisi go doro. Ma wan don uma e broko en eigi oso saka. Heri dei yu e ligeri nanga a man, yu e kosi a man, a man no man taigi yu noti. Na yu musu taki yu na basi ini a oso, so yu e broko yu oso saka kba, fu a man e gwe, a libi yu pikin na, a libi nanga omen pikin na baka. En omen yu zuster nanga diploma den no man abi man. Omdat den firi densrefi tak' den na basi, en no wan man no accepteer a sani dati. Of a o de nanga yu, ma buiten a e abi wan vrouw, a e abi wan buiten vriendin san e lespeki en. Dan yu no e de gelukkig, zuster. Yu mag breki tak' yu abi wan diploma, ma dati a no yu eerste man. A man na a basi, a man na a eerste man fu yu. Ya, en a man na a basi, en na a ede ini a oso, a no yu na a ede. Ya, gi a man a eer, winsi a e verdien, yu e verdien 1000, a e verdien 600, gi a man a eer. Meki a firi ensrefi manengre. Zolang a e meki moeite, dati belangrijk. Spreuken 27 vers 15. Wan uma di lobi meki trobi de leki wan daki di e leki dorodoro tapu wan alen dei. Dati na wan zuster san no abi ferstan, wan zuster don, wan zuster san e broko en eigi oso saka. En nanga diploma sani, mi man na mi eerste, mi diploma na mi eerste man, na precies so. Heri dei trobi, trobi, dyugu, dyugu. A man no man taigi yu noti, ala sani san a man taki, yu abi wan sani fu taki, te a man taki A, yu taki B tot Z, yu no e stop. Want yu abi en ini yu ede kba fan taki efu a man disi taigi mi wan sani, mi e poti en go na dorosei, want mi no abi man fanowdu, mi e kan het in mijn eentje doen. Mi na wan tranga zuster. Ya, yu tranga zuster, maar nogmaals, yu abi yu leeuwin fanowdu, yu abi yu kownu fanowdu na yu sei. Ya, yu abi en fanowdu. Yu abi en fanowdu fu a oso de stabiel. Den pikin abi den p'pa fanowdu. A oso mus stabiel. Sondro wan p'pa oso no e stabiel. Daarom meki chaos e de so ini den blakaman omgeving. Omdat ede no de. Ya? Sowan fu den sisa ya na gewoon a no e go, ma tra sisa den abi en wel, ma den e yagi a ede gwe nanga a mentaliteit dati fan mi abi mi bedrijf, mi abi so, mi abi so, dus mi no e teki san yu e taigi mi, mi no e arki yu, mi no verplicht fu arki yu, yu a no mi m'ma, yu a no mi p'pa. Nee, ma na yu ede drape en yu mus arki yu ede. Ya, a tra buku na Prediker, dus Preikiman, hoofdstuk 3, vers 1 nanga 7, mi o leisi. Ala sani abi en yuru. Ala sani dyaso na grontapu abi en ten. Ala sani abi en yuru nanga en ten, zuster. Ala sani abi en yuru nanga en ten. A diploma fu yu drape srefi abi en yuru nanga en ten. Wan ten o kon, Gado e switch ala sani. A man san yu ben wisiwasi, na en o kon boven. Dati na zeker. Yu no man feni wroko, yu abi wroko. Yu ben wisiwasi e yagi gwe, disi nanga dati mi no wani, no abi wan tra betre vrouw. Dan yu o wani en baka, dan a lati gi yu, zuster. Ya? Dus ala sani abi en ten, zuster, ya? Ala sani abi en ten ini a grontapu disi. 7. Wan ten fu priti, wan ten fu nai san priti, wan ten fu tan tiri, wan ten fu tan tiri, zuster. Ya? Dus a no ala sani san a man taki yu mus reageer baka tapu a man fu yu. Efu a man taki wan sani, zelfs efu a man no abi gelijk, libi en, no taki niks moro tapu yu mofo. Dan te yu tapu yu mofo, dan later a man srefi o kon fan, ma sowan sani, ya, leg mi ete wan leisi uit. Yu sa no aksi, libi en precies so. Yu no e verplicht fu e reageer tapu ala sani san a man fu yu e taki, a man fu yu na ede, gi en a lespeki dati. Dus wan ten fu tan tiri, a no tapu ala sani yu mus reageer. Nanga wan ten fu taki, wan ten de fu taki, bepaalde sani yu kan reageer tapu a man fu yu, taki nanga en. Wan sani yu kan taigi en, ma bepaalde sani yu mus tapu yu mofo, yu no mus taki noti. Leki a vrouw Abigail. Abigail go ini a oso, a man drungu. A no taki noti, a no taki nanga a man. A ben wani taigi en wan sani, ma a no taigi a man. Wan ten fu tapu yu mofo. A de fanowdu. Dus zuster, wan ten fu tan tiri, dus mus leri tapu yu mofo. Ya? Mus leri tapu yu mofo. Puru a denki fu diploma na mi eerste man uit yu ede. A tra buku na 1 Korinte 11 vers 3. Mi wani fu un sabi disi ete, dati Kristus na a basi fu ibri man. Dus Kristus na a basi fu ibri man. A basi fu yu, zuster, nanga a basi fu a man ook. Efu yu no abi man, efu yu no abi ede. Ya? Taki a man na a basi fu en uma. A man fu yu na en basi, na yu basi. Leki fa un ben leisi, a man o basi yu. Kristus taki, Kristus, dyaso Paulus taki, a man na a basi fu a uma, a man na a ede fu a uma. Dus yu mus arki yu man, a no yu diploma na yu basi, a no yu diploma na yu eerste man, na yu man na yu basi. Ya? Na yu man na yu basi, ne en na yu ede. Taki a man na a basi fu en uma. Èn taki Gado na a basi fu Kristus. Dus orde de. Orde de, a p'pa, Kristus, a man, a vrouw en de rest. Orde de. Orde mus de. Efu orde no de ini a oso, dan chaos e de. Ya, chaos e de, zuster. Dus orde mus de. A man na a basi ini a oso. 1 Petrus 3 vers 1 en 2. Uma, tapu a srefi fasi un mus saka unsrefi gi un masra. Yu mus saka yusrefi gi yu masra, zuster. Ya, ondanks yu abi diploma, yu mus saka yusrefi. Yu man na ede, yu man na ede fu a oso, yu man na basi ini a oso, ya, a no yu. Dan awinsi sowan fu den no e bribi a wortu, un o man wini den sondro wortu, te den e si a fasi fa unu e tyari unsrefi. Èn disi ini a geloof ook tu, ma ook tu ini a grontapu gewoon, yu Efu yu, ondanks yu studeer af, yu de moro hoog opgeleid, ma a fasi fa yu e lespeki yu uman, yu e tyari yusrefi, a man dati srefi e si tak' a frow disi na wan bunbun, na wan lespeki frow, na wan bun frow mi abi, mi no meki grap nanga a frow disi. Yu e de wan licht gi a frow fi a man. Yu e de wan licht gi a man fi yu. Èn te yu de ini a geloof owktu, yu no e dwengi dwengi a man. Mi sabi tak' religie leri unu, den religie leri unu, vooral den Jehovah getuigen, van te yu tron Jehovah getuige, na heri dei den e dwengi yu van yu mus tyari yu masra kon. Nee, yu mus de a licht gi a man fi yu, na door yu licht a man dati e bekeer. Ya? Ini a geval disi, na wan falsi leer dape. Yu mus dini Kristus, yu witi blakaman na Israel, hori Gadu nanga en geboden nanga en wet, dati na Bijbelse, dati na a ware aanbidding. Bekeer yu, dati na ware aanbidding. Aanbidding. Ya, dati na ware aanbidding, dati na en. Ya? Dan te yu kon, dan te yu bekeer, dan a man fi yu, yu no abi fu forceren heri dei. Dan door yu licht, yu verandering, ensrefi e verander tu. Ya, zuster? Oh, vers 2. Den o si taki un e tyari unsrefi tapu wan krin fasi nanga lespeki gi Gadu. Ya. Efu yu no e lespeki Gadu, zuster, yu no o lespeki yu man. Èn omeni zuster san wani taki mi e go a kerki, of san no e go a kerki, ma yu e bribi ini Gadu. Yu no e lespeki Gadu, want efu yu e lespeki Gadu, yu sabi a buku disi, dan yu o lespeki yu man, yu abi respect gi a man fi yu, want yu no abi respect gi en, yu e kosi en, disi nanga dati, yu no abi en fanowdu. Yu no abi a yeye fu Kristus. Yu abi wan takru yeye tapu yu, yu abi wan tra yeye tapu yu, yu abi a yeye fu feminisme tapu yu, na wan onrein yeye dape. Ya, dus leisi a buku disi fu a reinig yu, fu a leri yu fa wan santa frow e denki. Nogmaals, yu mag abi yu diploma, yu mag de trots tapu yu diploma. Maar a no dati na a basi, a no dati na yu eerste man. Na a man fu yu na a basi, na a man fu yu na yu eerste masra. Èn mi du wan les, Kristus na wi eerste masra, yu kan luku dati owktu. Ya, ma disi na a fysiek wan. We leisi Exodus 1 vers 15, vers 15 nanga 19. A kownu fu Egypte, nee, even kijken. Ya, a kownu fu Egypte ben komanderi Sifra nanga Pua, den frow di ben yepi den Hebreu uma te den ben kisi pikin, taki. Den frow disi ben de verloskundige. Den ben de verloskundige, den frow disi. Dus den ben wroko. Den ben abi wroko, a no gratis den ben du en. Den was, den ben gi den, of so, ya, ruilmiddel. Dati ben de, ma den ben de verloskundige, den ben abi wan bun wroko. Ya. Te un e yepi den Hebreu uma fu kisi pikin, un mus luku bun san den kisi. Efu na wan boi, un mus kiri en. Efu na wan umapikin, a kan tan na libi. Èn te nanga dei fu tide den e du en ete. Den e kiri den man fu unu, den e poti den ini gevangenis, den e verander den tron homoseksueel. Dati san den frow, dati san den e du nanga den frow. Den tra folku e plant den zaad ini a frow. Ma efu den e plant den zaad ini a frow, den blaka frow, dan na den e kon moro. A blakaman den e roei uit, den e witwasi den. Dati na a bedoeling, daarom meki yu e si reclame, den e mix a frow nanga a blaka frow nanga a wetiman, den e mix a blakaman nanga a weti frow. Fu roei yu uit, fu witwasi unu. Ya? Ma anyway, mi no o focus tapu den, mi wani leg dati even uit. Ma den, ya, ma den frow disi ben abi dipi, ben abi lespeki gi Gado. So den no du san a kownu fu Egypte ben taigi den. Den no ben kiri den boi. Ben abi dipi lespeki, èn dipi lespeki na te yu e hori Gado geboden, mi no mag kiri, mi no mag pleeg moord. Maakt niet uit san a kownu disi e dreig unu, mi no e du en. Den ben abi dipi lespeki, den ben sabi Gado. Èn efu yu abi dipi lespeki gi, yu e respect Gado, yu o respect yu man, yu o gi man en eer, yu o gi en presi na oso, yu no o suku fu teki en, yu o teki en presi, dati yu no o du. Yu o du san yu mus du, yu o du yu plicht, a man o du en plicht. Na wan team, un de leki wan team. A p'pa abi en plicht, a frow abi en plicht, den pikin srefi abi den plicht san den mus du owktu. Ya. En vers 20, dus den frow no, den no go tegen Gado. 20, Gado ben meki taki sani ben e go bun gi den, go bun gi den tu frow disi di ben e yepi den Hebreu uma fu kisi den pikin. Den Israelitsma ben e meki furu pikin, èn so a foluku ben kon furu srefisrefi. Dus a Gado fu Israel sorgu tak' den frow disi, a gi den gezin, sorgu tak' den sani ben go nanga den gezin, efu den ben abi man, den kisi pikin, of den no ben abi man, den kisi a gi den man, ma sorgu tak' den sani ben go bun. Te yu leisi ini a Nederlandse Bijbel, a e sorgu fan tak' den, a sorgu tak' den gezin e go bun, dus disi frow disi ben abi man. Ya, dus zuster, a no omdat yu de hoogopgeleid, yu abi wan diploma, yu man no man de yu basi, no man arki yu man, nee. Du yu san yu mus du, yu e verdien, efu yu e verdien moro, yu abi diploma, moi, yu e yepi unsrefi, un abi, wi na wan team ini a oso. A no yu na a basi, na a man na a ede, yu na a basi, na a ede ini a oso. Dan wi o leisi a laatste wan, en dati na Ruth, vers 1 tot 5. Wan bun dei Naomi taigi Ruth taki: Mi pikin, mi mus sorgu taki yu feni wan masra nanga san yu kan libi switi. A schoonmoeder fu en taigi en taki, a wan owru frow, yu mus sorgu taki yu mus feni wan man. Ya, Ruth, te yu leisi a verhaal, Ruth ben go e piki zaad na wan guduman dyari, wan guduman gron. A ben go dape e suku fasi fu a kon a wroko fu a kan nyan, en nanga en schoonmoeder. Dus na wroko den ben wroko dape. Na wroko a ben go suku. Ya, ma toch a mama e taigi en fan taki: Luku no, yu mus suku wan man. Ya, fu yu libi kan go switi. Leki fa a buku taki, wan man, yu abi wan man fanowdu. A man abi wan frow fanowdu, a frow abi en man fanowdu. Dus diploma a no yu man. Yu abi wan fysiek man fanowdu. Èn te yu abi en, en na a ede. En na a basi. Ya? Leki fa Gado na a basi fu Kristus. Kristus no go switch en, taki no, mi na a basi, nei, na precies so a mus de. Yu de ondro a man, a man de boven yu. Dus a taigi en taki yu abi wan man fanowdu fu libi switi nanga yu. Yere Boas di abi a gron pe yu ben e go piki groto nanga den umasma na un famiri. Tide neti a o go wai a buba na a groto, na a presi pe fu en pe a e sani dati e du. Dati meki yu mus wasi èn lobi switi, smeri oli na yu skin, weri a moro moi krosi di yu abi, dan yu e go na a presi pe den e masi a buba puru na a groto. Ma yu no mus meki a si yu kwetkweti fosi a kaba nyan nanga dringi. Ya, èn dyaso a uma disi e gi a frow fu en, a e gi a dochter wijze raad fan fa a mus tyari ensrefi. Tak' fu yu fanga a guduman disi, na so yu mus du. Na so, want a man ben kon lobi en, ma na so yu mus tyari yusrefi, na so yu mus tyari yusrefi. Èn na so omeni zuster nownow. Wi mus e teki wijze raad na den bigisma fu unu. Ma omeni fu unu e denki fan nee, yu de gestudeerd, yu studeer af, yu hei moro, yu de advocaat, arts, weet ik veel allemaal, dit soort, yu de hoog opgeleid. Dus yu no man arki san den owru sma fu yu e taigi fan den grun, den no sabi san den taki, yu de, ze zijn ongeschoold. Nee, zuster. Moro bun wijze raad fu yu wani fu libi nanga yu man, na yu ouders yu mus go, den bigisma fu yu, den sabi fa. Daarom meki omeni fu den, te yu si den uman e libi ete, omdat a man dede, wi e libi den, den uman de ete. Den oma fu unu, den voorvaders, den overgrootoma fu unu, no, oma, ya, oma. Den no kenki kenki un man doro feifi dri nanga wan man, of kande te yu si wan, te yu si den ben libi nanga tu, dan a man dati dede, na so den ben libi. Dus efu yu wani wijze raad, go aksi den bigisma fu yu. Meki den taki nanga yu. Èn omeni fu unu kande den e taigi yu, ma yu no wani teki en anyway. Dan te yu ben teki wijze raad, dan a o taigi yu taki zuster, mi vrouw, mi meisje, yu abi yu diploma, yu studeer af, yu koni. Wijs, de wijs nanga a diploma san yu abi dape, mi breiti. De wan wijs vrouw, a man sa kon libi nanga yu dape, no libi en bika a gwe. Sorgu tak' yu de wan bun vrouw gi en, sorgu tak' yu abi lespeki gi a man fu yu. Sorgu tak' a abi en presi na oso, yu abi yu presi. Du yu plicht, meki en du en plicht. Dus daarom meki a de belangrijk, taki nanga den bigisma fu yu, meki den gi yu wijze raad. A denki fan tak' den sma di de ongeschoold, poti en na wan sei, den sma dape abi wijsheid moro yusrefi san studeer af. Ya, den sani san yu go leri na skoro dape na wan bun sani, ma den wijsheid san den abi, den e kon overeen nanga a Bijbel disi. Meer dan 50% fu a wijsheid fu den oma fu unu nanga den opa, den sma na tapusei, e kon overeen nanga a Bijbel disi. Dus efu yu abi teki leri fu den, meki den sori yu fa yu mus libi nanga yu masra. Efu yu no sabi fa a e hori. Ya, zuster, a no yu diploma na yu eerste man, ma yu man na yu eerste man, èn yu man na a basi na oso. Ya, leki fa a buku taki, ya. Wan leeuwin abi en leeuw fanowdu. Wan koningin abi en kownu fanowdu fu libi, sorgu taki orde de na oso. Disi ben de a les, Èn mi hoop taki a yepi yu. Ya, efu yu no abonneer ete, go abonneer. Ya, fu moro video's. Ya, shalom.